Yo nunca imaginé que el sonido de una puerta cerrándose podría romperme el alma en 1000 pedazos. Mi esposa, Carmen, se fue esa mañana de agosto en Tarragona, dejando atrás un equipaje vacío y una nota garabateada en la mesa de la cocina. No puedo más con esta farsa. Y allí estaba yo paralizada en el umbral de nuestra casa en el barrio de Eixample, con el sol filtrándose por las persianas como cuchillos de luz, mientras Laura, mi hijastra de 22 años, subía las escaleras con los ojos enrojecidos, murmurando: «Se ha ido, ¿verdad? Lo supe desde anoche». En ese instante el mundo se derrumbó y su mano en mi hombro fue lo único que me impidió caer al abismo. El calor de Tarragona en pleno verano es asfixiante, como si el Mediterráneo conspirara para ahogarte en su propia sal. Nuestra casa, una modesta villa de 2 plantas en las afueras del Eixample, con su jardín de olivos retorcidos y el aroma a romero que flotaba desde el patio trasero, había sido nuestro refugio durante 8 años. Carmen y yo nos conocimos en un festival de flamenco en Barcelona, ella con su vestido rojo fuego y yo, una profesora de literatura de 42 años, perdida en las páginas de un libro de Lorca. Nos enamoramos rápido como si el destino hubiera escrito nuestro guión en las estrellas catalanas. Pero el matrimonio con Laura en medio. Eso fue el primer error que ignoramos. Laura era la hija de Carmen de su primer matrimonio, un amor fugaz con un pescador de las costas de Valencia que desapareció antes de que ella naciera. Desde el día que nos casamos, Laura me miró con esa mezcla de curiosidad y recelo, como un gato callejero que evalúa si vale la pena confiar. Tenía 16 años entonces, con el cabello negro revuelto que le caía sobre los ojos verdes heredados de quien sabe qué antepasado gitano, y una sonrisa que iluminaba las tardes grises de invierno. Pero también guardaba secretos, oh cuántos secretos. Yo lo sabía porque la pillaba a menudo en su habitación, con auriculares puestos, escuchando a Rosalía o a Lazovi, garabateando en un cuaderno que nunca me dejó ver. «Es poesía, Esther», decía con esa voz ronca que parecía salida de un bolero antiguo. «Poesía que no entenderías». Cuando Carmen se fue, el silencio de la casa se volvió ensordecedor. Pasé los primeros días en una niebla, vagando por las calles empedradas de Tarragona, pasando por el anfiteatro romano donde los turistas reían ajenos a mi dolor. ¿Por qué? La nota no lo explicaba. Habíamos discutido la noche anterior, sí, sobre dinero, el colegio privado de Laura, mi sueldo raquítico como profesora en el Institut Tarragona, pero nada que justificara un adiós eterno. Llamé a su móvil una docena de veces, silencio. Mensaje sin respuesta. Y entonces, en la tercera noche, Laura entró en mi habitación con una bandeja, té de hierbas del mercado de la Rambla y un plato de pa amb tomaquet, el pan crujiente untado con tomate maduro y aceite de oliva virgen. «No puede seguir así, Esther», dijo sentándose al borde de la cama. Su perfume, un leve aroma a jazmín y mar, me envolvió como una manta. Mamá siempre fue un huracán. Viene y va, pero esta vez duele más. Sus ojos, esos ojos que brillaban como el vidrio soplado de las botellas en la playa de la Sabinosa, se clavaron en los míos. Por primera vez, no había distancia entre nosotras. Hablamos hasta el amanecer, de cómo Carmen la había abandonado de niña, de mis propias heridas, un divorcio anterior en Madrid, un padre ausente que prefería las tabernas a las cenas familiares. Laura me contó sobre su primer beso, robado en una fiesta de la universidad en Reus, con una chica llamada Marta que olía a vainilla y promesas rotas. Era lesbiana, como yo, confesó, y su voz tembló como una hoja en el mistral. Yo asentí sorbiendo el té, sintiendo un nudo en la garganta. Nunca se lo había dicho a Carmen, me explicó. Mamá me habría echado, o peor, fingido que no existo. Desde ese momento, Laura se convirtió en mi ancla. Se levantó antes que yo para preparar el desayuno, huevos revueltos con chorizo de la carnicería de la Plaza de les Biosferes, café solo fuerte como el que tomaba en las mañanas de invierno. Me acompañaba al instituto, donde enseñaba a adolescentes rebeldes sobre García Lorca y las pasiones prohibidas de Bodas de Sangre. «Tú eres mi yerma», bromeaba ella en el coche, un viejo Seat Ibiza que Carmen había dejado atrás como un reproche. Reíamos y en esas risas efímeras el vacío se llenaba un poco. Pero por las noches, cuando el viento del mar ululaba contra las ventanas, yo me despertaba sudando, soñando con Carmen en brazos de otra, quizás esa abogada de Barcelona con la que coqueteaba en las cenas. Una semana después, el primer conflicto estalló como un trueno en el cielo sereno de Tarragona.
Laura había encontrado un trabajo de verano en una librería antigua del Partalta, regentada por un viejo librero llamado Don Anselmo, que olía a páginas amarillentas y tabaco negro. Necesitamos dinero, dijo ella desafiante cuando le propuse que se quedara en casa. No soy una niña, Esther. Y tú no puedes cargar con todo. Discutimos en la cocina, con el sol poniente tiñendo los azulejos de azul marino. Eres mi hijastra. ¿Qué dirá la gente si te ven trabajando como una cualquiera mientras yo me hundo en deudas? Las palabras salieron como veneno, y vi el dolor en su rostro, un destello de traición que me heló la sangre. Ella se giró murmurando, la gente. Siempre la gente. Por eso mamá se fue. Por eso yo escondo quién soy. Me arrepentí al instante. Esa noche la busqué en su habitación, pero solo encontré el cuaderno abierto sobre la cama. Páginas llenas de versos, tus ojos, Esther, son mares donde me ahogo /diagonal sin querer salvarme. Mi corazón latió desbocado. ¿Era poesía para mí? ¿O solo un eco de su confusión? Cerré el cuaderno, sintiendo el peso de un secreto que no era mío. Al día siguiente la abracé en el umbral antes de que saliera al trabajo. Perdóname, Laura. Eres lo único que tengo. Ella se derritió en mis brazos, su cabeza apoyada en mi hombro, y por un segundo el mundo se detuvo. Su aliento cálido en mi cuello, el latido de su corazón contra el mío. Algo se removió en mí, un cosquilleo prohibido que ahuyenté como a un mal sueño. Los días se convirtieron en semanas, y Tarragona nos envolvió en su rutina salada. Paseábamos por la playa de la Arrábida al atardecer, descalzas en la arena dorada, recogiendo conchas que Laura juraba que eran mensajes del mar. Me contaba historias de su infancia, como Carmen la llevaba a las fiestas de la Mercé en Barcelona, disfrazadas de falleras, bailando sardanas hasta que les dolían los pies. Pero siempre faltaba algo, decía, tirando una piedra al agua. Tú eres ese algo que no sabía que necesitaba. Sus palabras me desarmaban, y yo respondía con anécdotas mías, mis veranos en las montañas de Teruel, donde mi abuela me enseñaba a bordar mantones como los de las sevillanas. En esas confidencias el vínculo se tejía más fuerte, pero también más peligroso. Una noche en el balcón con vistas al faro de la Sabinosa, Laura se acercó demasiado. Su mano rozó la mía, y el aire se cargó de electricidad. Esther, susurró, pero yo me aparté balbuceando excusas sobre el frío. En mi habitación, sola, lloré por lo que no podía ser, una madre para ella, no un amor que la sociedad catalana, aún aferrada a sus crucifijos y rosarios, condenaría al infierno. El primer indicio de tormenta mayor llegó con una carta. La encontré en el buzón una mañana de septiembre, cuando las hojas de los plátanos en la Rambla Nova empezaban a amarillear. Era de Carmen, vuelvo en 2 semanas. He reflexionado. Traigo noticias. Mi estómago se revolvió. ¿Noticias? ¿Perdón? ¿O algo peor? Se lo conté a Laura esa tarde en la terraza de un café en la plaza de la Font, con vistas al mar que lamía las murallas romanas. Su rostro palideció bajo el sombrero de paja. No la dejes entrar, dijo con voz quebrada. ¿Por qué? ¿Qué sabes tú que yo no? Ella apartó la mirada, jugueteando con la cucharilla del café con leche. Solo. Presiento que nos destruirá de nuevo. Esa noche el silencio entre nosotras fue un abismo. Y en ese abismo yo empecé a caer, cuestionando no solo el regreso de Carmen, sino el lugar que Laura ocupaba en mi corazón, hijastra, amiga, o algo que me aterrorizaba nombrar. El regreso de Carmen fue como una procesión de Semana Santa en Tarragona, solemne, cargada de incienso y promesas que se evaporan con el viento. Llegó un martes de mediados de septiembre con el equipaje en mano y una sonrisa que no llegaba a sus ojos castaños. He estado en Sevilla con mi hermana, explicó mientras descargaba el taxi en la puerta de la villa. Necesitaba espacio para pensar. Laura, que había salido temprano al trabajo, no estaba allí para recibirla, y yo me alegré en secreto. La abracé torpemente oliendo en su piel el perfume nuevo, un jazmín más amargo que el de Laura. Cenamos en la cocina, paella de mariscos que preparé con manos temblorosas, arroz bomba de la cooperativa de Delta del Ebro, gambas frescas del puerto, pero el sabor era ceniza en mi boca. ¿Y Laura? ¿Cómo está mi niña?, preguntó Carmen, sirviéndose vino de la Priorat. Le conté lo esencial,
el trabajo en la librería, nuestras caminatas por la costa. Omití las confidencias nocturnas, los roces accidentales que me dejaban el corazón acelerado. Ella asintió, pero sus ojos vagaban, como si ya estuviera en otra parte. Esa noche en la cama que compartíamos de nuevo, su mano en mi cintura fue un recordatorio amargo de lo que habíamos perdido. «Te quiero, Esther», murmuró en la oscuridad. «Pero hay algo que debo decirte». Esperé con el aliento contenido, pero el sueño la venció primero. Al amanecer, la encontré en la cocina escribiendo en su teléfono, y un nudo de desconfianza se anudó en mi pecho. Laura regresó esa tarde con un ramo de flores silvestres recogidas en el parque de la ciudad, margaritas y romero que dejó sobre la mesa como una ofrenda. Al ver a Carmen, se congeló en el umbral. «Mamá», dijo con voz plana como el mar en calma. Se abrazaron, pero fue un abrazo de extraños, hombros rígidos, sonrisas forzadas. Esa noche las tres comimos en silencio, el tintineo de los cubiertos como ecos de un reloj marcando el fin. Después Carmen se retiró temprano, alegando jet lag, y Laura y yo nos quedamos lavando platos bajo la luz amarilla de la bombilla. «No confío en ella», susurró Laura, frotando un vaso con furia. «¿Por qué volvió? ¿Qué oculta?» Intenté defenderla. «Es tu madre, Laura», pero mis palabras sonaban huecas. En ese momento su mano se posó sobre la mía en el agua jabonosa, y el mundo se redujo a ese toque, cálido, eléctrico, prohibido. Nos miramos y en sus ojos vi el reflejo de mi propia confusión. «Esther, yo». La interrumpí, apartándome como si quemara. «No, Laura. No podemos». Los días siguientes fueron un baile precario en el filo de una navaja. Carmen intentaba reconectar, proponía salidas al mercado de San Jordi, donde comprábamos aceitunas aliñadas y quesos de cabra de la Sierra de Prades, visitas al Museo Nacional Arqueológico, paseando entre mosaicos romanos que narraban amores antiguos y traiciones eternas. Pero Laura se escabullía, trabajando turnos dobles en la librería, volviendo tarde con el cabello revuelto por el viento del gregal y excusas en los labios. Yo mediaba atrapada en el medio, sintiendo como el lazo con Laura se tensaba como una cuerda de guitarra flamenca. Una tarde en la playa de la Sabinosa, mientras Carmen dormía la siesta en casa, Laura y yo nos sentamos en la arena, las olas lamiendo nuestros pies. «Cuéntame un secreto tuyo», le pedí para romper el silencio. Ella dudó, luego confesó: «Estoy enamorada. De alguien que no debería». Mi pulso se aceleró. «¿Quién?» «Alguien que me ve como una hija, pero que es todo lo contrario». El sol se hundía en el horizonte tiñendo el mar de sangre, y yo supe en ese instante que el abismo nos reclamaba. La primera grieta real se abrió una semana después, en una cena familiar que Carmen insistió en organizar. Invitó a tías y primos de Valencia, un aquelarre de mujeres ruidosas con pañuelos en la cabeza y cruces al cuello, bebiendo sangría y contando chismes sobre bodas y bautizos. Laura se presentó con un vestido sencillo de lino blanco, el cabello peinado hacia atrás, revelando el tatuaje discreto en su nuca, una mariposa símbolo de transformación que yo había notado meses atrás. La mesa estaba cargada de jamón serrano cortado en lonchas finas, ensaladilla rusa y calcots asados con romesco picante. Pero el aire estaba cargado de humo de cigarrillos y juicios implícitos. Una tía con voz estridente preguntó a Laura: «¿Y ese novio tuyo, niña? ¿Cuándo nos lo presentas?» El silencio cayó como una losa. Carmen rió nerviosa: «Laura es independiente. No necesita hombres». Pero los ojos de la tía se entrecerraron, y yo vi el pánico en el rostro de Laura. Se levantó abruptamente derribando una copa de vino que se derramó como lágrimas rojas sobre el mantel. «Basta», gritó. «No soy como vosotros esperáis. Soy lesbiana y si eso os escandaliza, idos al diablo». El caos estalló, exclamaciones, cruces apresuradas, Carmen pálida como un fantasma. Yo me quedé petrificada, el corazón martilleando. Laura corrió hacia la puerta, y yo la seguí, ignorando las voces. La alcancé en el jardín, bajo el olivo centenario, donde sollozaba con la cara enterrada en las manos. «Lo siento», murmuré abrazándola. «No lo sientas. Solo abrázame». Y lo hice sintiendo su cuerpo temblar contra el mío, su aliento entrecortado en mi cuello. En ese abrazo el mundo se desdibujó,
no éramos hijastra y madrastra, sino dos almas perdidas en la noche catalana, unidas por un hilo invisible de deseo y dolor. Carmen me confrontó esa misma noche en nuestra habitación, con la puerta cerrada para que Laura no oyera. ¿Qué demonios fue eso? La has malcriado, Esther. Encubriéndola con tus ideas modernas de Barcelona. Sus palabras eran dagas y yo respondí con fuego, ¿y tú? ¿Dónde estabas cuando ella necesitaba una madre? Te fuiste, Carmen. Nos dejaste solas. Ella se derrumbó en la cama, llorando. No lo entiendes. Volví porque estoy embarazada. De un hombre en Sevilla. No tuyo, Esther. Nuestro matrimonio fue un error. El suelo se abrió bajo mis pies. Embarazada. Una traición que eclipsaba todas las anteriores. Salí tambaleándome al jardín, donde Laura fumaba un cigarrillo a escondidas, su silueta recortada contra la luna. Se va otra vez, le dije y ella me atrajo hacia sí, sus labios rozando mi frente en un beso casto pero cargado de promesas. Quédate conmigo, Esther. Solo conmigo. Desde entonces la casa se convirtió en un campo minado. Carmen pasaba días encerrada, hablando por teléfono en susurros, planeando su mudanza a Sevilla con el padre de su hijo. Laura y yo orbitábamos alrededor, robándonos momentos, un café compartido en la plaza de Les Biosferes, donde sus dedos se demoraban en los míos, una película en el sofá, todo sobre mi madre de Almodóvar, donde las lágrimas nos unían más que las palabras. Pero el secreto crecía como una sombra, mi atracción por ella, ese tirón magnético que me hacía cuestionar todo. Una noche, incapaz de dormir, entré en su habitación para dejarle un vaso de agua. La encontré despierta, leyendo a Federica Montseny a la luz de la lámpara. No puedes seguir negándolo, dijo cerrando el libro. ¿Qué? ¿Qué me quieres? Como yo te quiero. El aire se espesó y antes de que pudiera huir, sus labios encontraron los míos en un beso suave, tentative, como el primer sorbo de vino en una vendimia. Me aparté jadeando. Esto es imposible, Laura. Somos familia, terminó ella con amargura. Pero el corazón no entiende de etiquetas. El conflicto estalló de nuevo cuando Carmen descubrió el cuaderno de Laura, olvidado en la mesa del salón. Lo hojeó en mi ausencia y cuando volví del instituto, me lo tendió como una bomba. Lee esto. Tu hija está obsesionada contigo. Los versos saltaban de la página. Esther, mi faro en la tormenta /diagonal tu voz, mi sal en las heridas. El horror y la ternura se mezclaron en mi pecho. Carmen gritó, es una perversión. La has envenenado con tus lecturas de Lorca y tus ideas liberales. Laura entró en ese momento y la escena se convirtió en un torbellino, acusaciones volando como platos rotos, Carmen llamando a su hermana para intervenir, Laura defendiendo su amor con palabras que cortaban como navajas, tú nos abandonaste. Esther es más madre que tú, y más mujer. Yo me interpuse, lágrimas en los ojos, basta. Esto nos destruirá a todas. Esa noche Carmen se fue de nuevo, esta vez con maletas llenas y un taxi esperándola bajo la lluvia torrencial que azotaba Tarragona. Cuida de ella, me dijo en el umbral, con voz rota. Pero no la ames. No como ella quiere. La puerta se cerró y Laura y yo nos quedamos solas, empapadas por la tormenta que entraba por las ventanas abiertas. Nos abrazamos en el suelo de la cocina, sollozando, y en ese caos, el beso que habíamos pospuesto se materializó, profundo, desesperado, un bálsamo para heridas abiertas. Pero con él vino la culpa, un veneno dulce que nos susurraba, ¿y ahora qué? La lluvia de esa noche en Tarragona fue bíblica, como las tormentas que los ancianos del Part Alta juran que traen los espíritus de los antiguos íberos. El agua azotaba las tejas de la villa, filtrándose por las grietas y formando charcos en el suelo de baldosa hidráulica. Laura y yo nos refugiamos en el salón, envueltas en una manta de lana de los abruzos que mi abuela me había regalado, bebiendo vino tinto de la Do Tarragona directamente de la botella. El beso aún ardía en mis labios, un fuego que me aterrorizaba y me liberaba a partes iguales. Esto es una locura, murmuré apartando un mechón mojado de su frente. Ella sonrió, esa sonrisa torcida que iluminaba sus ojos verdes como el jade del Mediterráneo. La locura es lo que nos hace vivas, Esther. Como en tus clases de Lorca, verde que te quiero verde.
Hablamos hasta el alba, desentrañando los hilos de nuestro enredo. Le conté sobre mi juventud en Madrid, los amores fugaces con mujeres en bares de Malasaña, antes de que el miedo a la familia y la sociedad me empujara a un matrimonio hétero con un hombre que olía a colonia barata y promesas vacías. Me casé por huir de mí misma, confesé, y las palabras dolieron como confesar un pecado en la Catedral de Tarragona. Laura escuchó su mano en la mía, trazando círculos suaves en mi palma. Yo supe que era lesbiana a los 15, besando a una chica en la playa de Altafulla. Pero con mamá. Era como gritar en un pozo seco. Compartimos más secretos, su aventura con Marta, que terminó en lágrimas y un corazón roto, mi breve romance con una colega en el instituto, interrumpido por el chisme que corrió como pólvora por los pasillos. En esa vulnerabilidad nos curamos, pero también cavamos más profundo el pozo de nuestra culpa. Los días siguientes fueron un idilio frágil, como un mosaico romano a punto de desmoronarse. Carmen nos había dejado una transferencia bancaria para que no paséis hambre, y con eso pagamos las facturas pendientes. Laura redujo horas en la librería para estar conmigo, y juntas exploramos Tarragona como si fuera la primera vez, subimos al balcón del Mediterráneo, donde el viento nos azotaba el cabello mientras contemplábamos el mar infinito, visitamos el acuario, riendo ante los peces payaso que nadaban en parejas eternas. En casa cocinábamos fideo con sepia y alioli, bailando rumba catalana en la cocina al ritmo de un viejo tocadiscos. Sus besos se volvieron rutina, matutinos, castos como un roce de alas, vespertinos, más urgentes, con el sabor a sal del mar en la lengua. Pero siempre parábamos al borde recordándonos que éramos un escándalo envuelto en amor. El primer conflicto mayor surgió de la nada como un mistral inesperado. Una mañana, mientras daba clases sobre la casa de Bernarda Alba, recibí una llamada de don Anselmo, el librero. Laura no ha venido en 2 días, Esther. Y hay rumores. Sobre ti. Mi estómago se hundió. Rumores. En Tarragona, donde las paredes oyen y las lenguas son más afiladas que las espadas romanas del museo, los chismes viajan más rápido que el ave. Corrí a casa, encontrando a Laura en el jardín, pálida y temblorosa, con el móvil en la mano. Marta me escribió, dijo. ¿Sabe lo nuestro? Alguien la vio. Nos vio besándonos en la playa. El pánico me invadió. Marta, con su lengua viperina, había esparcido el veneno. Esther seduce a su hijastra. Una depravada. Las llamadas empezaron esa tarde, colegas del instituto, tías lejanas, incluso la directora, con voz gélida. Necesitamos hablar, Esther. Mañana. La confrontación con el mundo exterior fue un torbellino de humillación. En el instituto las miradas de los alumnos eran dagas disfrazadas de curiosidad. Una profesora mayor, devota de la Virgen de Montserrat, me escupió: «¡Qué vergüenza para la educación catalana!». Laura, al enterarse, irrumpió en la dirección, gritando: «Es amor, no pecado». ¿Qué sabéis vosotros de eso? La echaron suspendida indefinidamente. Esa noche en casa, nos derrumbamos. Deberíamos irnos, propuso ella, empacando una maleta con furia. ¿A dónde? ¿A Barcelona, donde nos cazarán como brujas? Respondí y la discusión escaló, yo acusándola de ser impulsiva, ella a mí de cobarde. Siempre huyendo, Esther. Como mamá. Sus palabras me golpearon como un latigazo y en la rabia, le confesé mi peor secreto: tengo miedo porque te quiero demasiado. Y si nos destruyen, no lo soportaré. El malentendido se profundizó cuando llegó una carta certificada de Carmen. No era para mí sino para Laura: hija, tu relación con Esther es una aberración. Vuelve a Sevilla conmigo o te desheredo. Hay un terapeuta cristiano que puede curarte. Laura la leyó en voz alta, su voz quebrándose en cada sílaba, y luego la rompió en pedazos que el viento se llevó por el jardín. Me odia. Nos odia a las dos. Lloró en mis brazos, y yo la consolé con besos que eran promesas: nadie nos separará. Pero el daño estaba hecho. Esa noche soñé con un juicio público en la plaza de la Font, donde nos lapidaban con tomates podridos y cruces de madera. La traición mayor vino de donde menos lo esperábamos: don Anselmo, el librero que parecía un sabio de los cuentos de hadas catalanes. Llamó a Laura al trabajo fingiendo preocupación, pero en realidad para interrogarla. La gente habla, niña. Tu madre me lo contó todo. Carmen, en un arrebato de venganza,
había contactado con él, desgranando nuestro secreto como un rosario de acusaciones. Laura volvió a casa hecha un mar de lágrimas, con el delantal de la librería aún puesto, manchado de tinta y rabia. Me despidió. Dijo que soy un peligro para los clientes decentes. El odio nos consumió. Esa tarde conduje hasta la librería en el Part Alta, las calles empedradas resbaladizas por la niebla otoñal, y confronté a don Anselmo entre estanterías polvorientas. Eres un hipócrita. Vendiendo libros de amor prohibido mientras juzgas. Él con su barba blanca temblando murmuró, es por tu bien, Esther. Esto no es Barcelona. Aquí, en Tarragona, la familia es sagrada. Salí de allí con el alma en llamas, jurando que protegería a Laura a cualquier precio. Pero el precio fue alto. Esa noche Laura se encerró en su habitación, y cuando forcé la puerta, la encontré con una botella de absenta vacía y una carta de suicidio a medio escribir, si no puedo amarte libremente, Esther, prefiero el mar. El pánico me paralizó. La abracé sacudiéndola, no. Eres mi vida. Llamamos a una ambulancia y en el hospital de Sant Joan de Déu, bajo luces fluorescentes que olían a desinfectante, los médicos hablaron de depresión y terapia. Laura se recuperó físicamente pero el incidente nos dejó cicatrices, yo atormentada por la culpa de haberla empujado al borde, ella, resentida por mi debilidad ante la sociedad. Deberíamos pelear, insistía. Hacer ruido como las manifestas del orgullo en Madrid. Yo pragmática respondía, y perderlo todo, el trabajo, la casa, nuestra paz. El abismo entre nosotras se ensanchó y en ese espacio, los malentendidos florecieron como maleza. Una semana después el clímax inesperado llegó con una visita. Marta, la ex de Laura, apareció en la puerta con una maleta y ojos de arrepentimiento. Vine a disculparme, dijo, pero sus intenciones eran claras como el agua del acueducto de Les Ferreres. Había esparcido los rumores no por maldad, juraba, sino por celos. Laura me dejó por ti, Esther. Por una ilusión enferma. Laura, aún frágil, la dejó entrar y en el salón, bajo el retrato de la Sagrada Familia que Carmen había colgado años atrás, se desató el caos. Marta acusó, estás destruyendo a una chica vulnerable. Yo defendí, el amor no destruye, transforma. Pero Laura, dividida, dudó. Quizás tenga razón. Quizás esto sea un error. El corazón se me rompió en ese instante, viendo cómo el pasado de Laura la reclamaba. Marta se quedó esa noche para ayudar, y yo dormí en el sofá, oyendo sus risas ahogadas desde la habitación de arriba. La traición dolía como un puñal gitano, no era solo de Laura, sino de mí misma, por haber creído en un amor que la sociedad podía arrancar de cuajo. Al amanecer encontré a Marta sola en la cocina, preparando café. Déjala ir, Esther. Eres demasiado vieja para esto. Sus palabras fueron el detonante. Grité despertando a Laura y la confrontación final estalló, acusaciones, llantos, platos volando contra las paredes. Marta se fue maldiciendo, pero el daño estaba hecho. Laura me miró con ojos nuevos, llenos de duda. Tal vez. Deberíamos parar. El mundo se oscureció, y yo supe que el verdadero clímax no era la tormenta exterior, sino la que rugía en nuestras almas. El silencio que siguió a la partida de Marta fue más ensordecedor que cualquier tormenta en el Golfo de San Jordi. Laura y yo nos movíamos por la casa como fantasmas, evitando las miradas, comiendo en horarios desfasados para no cruzarnos en la cocina. Tarragona con su invierno incipiente se volvía gris, nubes bajas sobre el mar, vientos que arrastraban hojas secas por la Rambla Nova como recuerdos olvidados. Yo volvía al instituto bajo coacción. La directora, compadecida tras una reunión con el sindicato de profesores, me reintegró con una advertencia: mantén la discreción, pero las clases eran un suplicio. Los alumnos susurraban, y en las pausas encontraba notas en mi mesa, pecadora, garabateado en papel higiénico. Laura, meanwhile, había encontrado un trabajo temporal en una cafetería del puerto, sirviendo cafés con leche a marineros que olían a sal y ron, pero sus ojos, antes vivaces, ahora eran pozos de tristeza. El malentendido entre nosotras se pudría como fruta madura. Ella creía que yo la había juzgado en la confrontación con Marta, yo, que su duda era rechazo. Una noche, incapaz de soportar más, la esperé en el salón con una botella de cava de Penedès y 2 copas. Hablemos, Laura. Por favor. Ella se sentó, rígida, con el delantal aún puesto.
No hay nada que decir. Somos un error. Sus palabras me cortaron el aliento. Un error. Después de todo, te salvé la vida, ¿y tú? La ira brotó y le conté lo que había callado, cómo en el hospital, había rezado a la Virgen de la Roca por su vida, prometiendo renunciar a nuestro amor si ella sobrevivía. Te elegí a ti sobre mí misma. Ella palideció. Entonces, ¿por qué dudaste con Marta? ¿Por qué no luchaste? Lágrimas rodaron por sus mejillas, y en ese llanto compartido, el muro se derrumbó. Nos abrazamos confesando miedos, el suyo a ser abandonada de nuevo, el mío, a envejecer sola en una Tarragona que nos escupiría. Pero la vida, como un guión de Almodóvar, no perdona pausas. 2 días después, llegó la carta final de Carmen, no una amenaza, sino una confesión. Perdóname, hijas. El niño no es mío, fue una mentira para escapar de mi propia cobardía. Volví porque os echo de menos, pero ahora veo que os he hecho daño. Si estáis juntas, que sea con mi bendición. Sed felices. El papel tembló en mis manos. ¿Bendición? ¿De la mujer que nos había traicionado? Laura la leyó y rió, una risa amarga que se convirtió en sollozos. Quiere redimirse ahora, ¿eh? Demasiado tarde. Pero en sus ojos vi el perdón asomando como el sol tras la niebla. Llamamos a Carmen esa noche en una videollamada que duró horas, lágrimas, disculpas, promesas de visitas sin juicios. Os quiero, dijo al final, y colgó dejando un vacío que llenamos con planes. El verdadero clímax, sin embargo, fue interno, una decisión que nos cambió para siempre. Una tarde de diciembre con la Navidad acercándose y las luces de la feria de Santa Tecla parpadeando en la distancia, Laura me llevó a la playa de Arrabida al atardecer. El mar estaba en calma, el cielo un lienzo de naranjas y púrpuras. Aquí nos besamos por primera vez, dijo, quitándose los zapatos. Caminamos descalzas, el agua fría mordiendo nuestros tobillos. Esther, ¿me amas lo suficiente para desafiarlo todo? Asentí, el corazón en la garganta. Sí. Pero con condiciones, iremos a terapia juntas. Aprenderemos a navegar esto sin hundirnos. Ella sonrió y en ese momento sacó de su bolsillo 2 anillos sencillos de plata, grabados con una mariposa y una ola. No es un matrimonio aún. Pero es un pacto. Nos los pusimos besándonos bajo el sol poniente con el mar como testigo. Fue un alto trao de paz, no de drama, la aceptación de que nuestro amor, aunque controvertido, era humano, frágil, eterno. Sin embargo, la sociedad no se rindió fácilmente. Los rumores persistieron, una manifestación de madres católicas frente al instituto, carteles con proteged a los niños de la inmoralidad. Perdí el trabajo definitivamente, pero Laura y yo nos reinventamos. Ella abrió una pequeña editorial en el Part Alta publicando poesía lésbica de autoras catalanas olvidadas, yo di clases particulares en casa, enseñando a jóvenes rebeldes sobre amores que no caben en moldes. Tarragona murmuró, pero también hubo aliados. Don Anselmo, arrepentido, nos envió libros anónimos, una vecina, viuda de un capitán de barco, nos invitó a sus cenas de escudella y carne de olla, susurrando, el amor es amor, queridas. El final llegó en primavera, cuando las jacarandas tiñeron las calles de lila. Carmen visitó, esta vez sin maletas, cenamos las 3 en la villa, con paella y risas que sanaban heridas. Sois mi familia, dijo abrazándonos. Laura y yo nos mudamos a una casita en las afueras, cerca del acueducto romano, donde plantamos un jardín de romero y olivos. No fue un cuento de hadas, hubo noches de dudas, discusiones sobre el futuro, terapias donde lloramos ríos, pero fue real, humano. Nuestro amor, nacido de la traición y el dolor, floreció en resiliencia. Hoy, caminando por la playa, mano en la mano, miro a Laura, mi hijastra, mi amor, mi igual, y sé que en el vasto tapiz de la vida catalana, hemos tejido un hilo indestructible. Verde que te quiero verde, susurra el viento, y yo respondo, para siempre.